Genç Bakış'tan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere ekranda gördüğünüz gibi akıllı LCD ekranlarımıza, akıllı televizyonlarımıza nasıl böyle şömine görüntüsünü vererekten izleyebiliriz. Biliyorsunuz ki akıllı televizyonlarda hiçbir şekilde ekran koruyucu yok. Peki bu işlemi nasıl yapıyoruz? Basit bir yöntemi var ama sizlere göstermek istedim. Şömine olur, yağmur görüntüsü olur, doğa görüntüsü olur. Bunların hepsini sizlere tek tek anlatacağım. Basit bir yöntemle de bunları öğrenmiş olacaksınız. Ekranda zaten görüyorsunuz, insana büyük bir huzur veriyor. Bazen kitap okurken, bazen dinlenirken böyle şeylere ihtiyaç duyabiliriz. Peki bunları nasıl yapıyoruz? Videomuza geçelim. Evet, daha önce de bahsettiğim gibi akıllı televizyonlarımızda ekran koruyucusu yok. Bunu aşmanın bir yöntemi var. Çok rahat bir şekilde uygulayabileceksiniz ve sınırsız şekilde kendiniz ekran koruyucu gibi kullanabileceksiniz. Peki neler yapacaksınız? Bunu tabii ki YouTube yoluyla yapıyorsunuz. Akıllı televizyonlarınızda malum ki USB yerleriniz var. O USB kısımlarına kesinlikle buradaki videoları indirmeniz gerekiyor. İsterseniz YouTube'dan da açabilirsiniz fakat birçok internetiniz megabayt, gigabaytınız gidebilir. Gidecektir de zaten. Bundan dolayı indirmek her zaman için daha mantıklı. Bunun için bir flash'ınız olsun ve buradaki YouTube'da size vereceğim linkleri indirebilirsiniz. Daha sonrasında farklı videolara ulaşmak istiyorsanız verdiğim linkleri tıkladıktan sonra şöyle alt kısımlara gelirseniz yüzlerce, binlerce videoya ulaşabilirsiniz. Daha çok yabancı videolarda daha da güzel yapmışlar bu işleri. Oralardan da görebilirsiniz. Şu şekilde 4K çözünürlüğe kadar destekliyor. Artık sizin televizyonunuz 1080 mi, 720 piksel mi yoksa 4K'yı mı karşılıyor? Buna göre indirim kısmını yapabilirsiniz. Peki YouTube'dan videoları nasıl indireceğim derseniz şu anda sağ üst tarafta kartlar kısmından o videoya da ulaşabilirsiniz. Çok önceden onun videosunu da çekmiştim zaten. Ona da bakabilirsiniz oradan. Daha sonrasında bunu indirdikten sonra flash belleğimize yüklüyoruz. Ve flash belleğe yükledikten sonra o USB'mizi televizyona takıyoruz. Ve şu an birazdan sizlere göstereceğim şekilde ekran koruyucuları karşınıza çıkacaktır. Bunları da sürekli kullanabileceksiniz. Flash belleğimizi taktıktan sonra bu şekilde flash belleğin içerisindeki kısımlar görünecektir. İsterseniz klasör içerisine atabilirsiniz. İsterseniz de böyle dışarıya videoları bırakabilirsiniz. Buradan mesela öncelikle ben buradan bir video açayım. Akvaryum videosu. Gördüğünüz gibi 3 boyutlu olarak karşınıza gelecektir. Bu isterseniz 8 saatlik, 10 saatlik, 12 saatlik çok uzun sürelerde de videoları bulabilirsiniz. Yine bulamadığınız takdirde yorumlar kısmına mutlaka yazın. Ben sizlere farklı linkleri atacağım. Görselleri gördüğünüz gibi çok renkli, gayet güzel. Söylediğim gibi kitap okurken, dinlenirken bunları kullanabilirsiniz. Daha sonrasında bakın burada bir şömine var. Bunu da şu şekilde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ama mutlaka videoları indirerek kullanın. İnternetiniz o şekilde gitmesin boşuna. Zaten bunu ömürlük kullanabilirsiniz. Ekranda da ne kadar canlı olduğunu görebiliyorsunuz 3 boyutlu olarak. Ve en son olarak da yağmur kısmı var, onu göstereyim sizlere. Burada da görüyorsunuz yağmurun yağdığını. Hatta buradan da çok rahat yağmurun sesini duyabiliyorsunuz. Hatta burada sizler de şöminenin de sesini rahat bir şekilde duymanız için açıyorum. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Hala da abone olmayan arkadaşlarım varsa onlar da abone olabilirse çok sevinirim.